Erzincan'a vardım. Ne güzel bağlar. Erzurum'a yendim. Dumanlı dağlar, dumanlı dağlar. Sonerê ma, Heq şerefê to var kero bao. Heq razî bo, Heq şerefê to var kero. Erzingan, kilama Erzinganî va, sima kî endî zanitê ma kot derîme, suka Erzingan de. Suka Erzinganî, asfaltê Erzingan serîme. Hînî yo, onca ewro dewanê Erzingan ser hetê kotî? Hetê Çağlayan ser. Hetê Çağlayan ser çerexîme. Se bikerîme? Lingere û şêrîme. Lingere şêrîme, mevinderîme, şêrîme. Sima kî bêrê, hadi. Çîyê ma temaşî, no verê çêverê to de qomê pisinga esto. Pisingî işte. He. Yemek veriyoruz, alışmış. Yeni. Pulomorîye de amîne dina ama suke de mi wend, uza mektev çine bî. Ama eme suke, ama ez ke doman bîne mi zonê tirkî nêzanitene. Tu heq kena. Vallahi, zonê tirkî nêzanitene, nika bîne malim. Ya. Ankara senîn o yanî? Vame çi? Zonê ma de. Zonê ma de vallahi. Doğa memnun nêkerd ama zonê ma. Ez vajî. Vanê ke Enqara. Enqara. Ez kevokim vay vay, kevoka şinim vay vay, li ser bana bin bana, ez dixvînim vay vay. Ez aşiqê lê lê, çavê şinim vay vay, ji kerba te ra lê lê, haro dênim vay vay. Ez aşiqê lê lê, çavê şinim vay vay, ji kerba te ra lê lê, haro dênim vay. Hedo ma delalî, cemê son onca ame, waxt waxtê çinayî yo, waxt waxtê meymanî yo. Ewro kî ameyîme suka Erzingan derîme, dewûnê Erzinganî ser ho rê nîya meymanîye keme, kam ke rastê ma ame tey qesey keme. Ala mîkrofonê xo derg kerîme, bira Cemal ma rê çi qesey keno? Namê mi Cemal o, ez Qelecuxe ra wo. Qelecuxe ra? Qelecuxe ra wo. Sarê û çimunê mi ser bira Cemal. Servîsîn kon, doman ard mekteb. Sima xêr amay. Sodirane ana ez vajî, cemê son kî onca doman dana are, bena dewe. Qelecuxe ra ana. Qelecuxe ra ana, evet. Sond televey estê? Televey sonde sonê dewe, sodira yenê, sonde sonê dewe. Sond televey estê? 12 ten. 12 tenê. Evet. Endî çin ê? Çin ê. Nika çae na hetu de domanî senik ane? Mi some ewk, Şanlıurfa o, to rê se vajî, Diyarbekir o, Adıyaman o. O hetu de, yanî doman jêde xeylê estê. Ama hetê ma de çin ê. Îta de nüfus planlaması esto. Uza de çin ê. Nüfus planlaması esta. Hayat pahalı yo, zor o, jêde doman ardene marifet nîya, marifet doman rê gelecek hazırlamış kerê. Gune însan yîne rê wayîrên bikero. Wayîrên bikero, îno biyaro ca, gelecek îno esto, nona îno esta, îso îno esto, îk zewecîne benê nona kar werta de ke sürmüs bî, rind nîyo. Înşallah, înşallah bira Cemal. Evet. Yê to estê? Domanî estê? Hîrê tenê. Heq to ave pê nêkero. Bira Cemal, to ra çîyê pers bikerî. Zonê ma ser o se vana? Zonê ma zono de girs o, zono de değerli yo, zengin o. Zonê ma de ke hal xatir kerd, jü kitab kena pir. Mesela ma de Tirkî de vanê. Hal xatir çitur pers beno? O, mesela, türlü temaseki, türlü temaseki. Vano ke ma be xêr, xêr be selamet, tawayê tirî, qale, qirre, hewle, xirabe, kese, kuse, venge, vace. Cewabê nî kitab beno pir. Zono de zengin o. Tabii zengin o. Zono de zengin o. Evet. Bira Cemal, Heq vo ke ti zaf qesewa de rinde va. Yanî perskerdiş, yanî hal xatir, hal xatir ke, hal xatir ke nihan de zengin o, zono, o bîn daha zengin o. Zonê ma zengin o, zonê ma rindek o, rind o. Ma zonê xo ra hes kenîme. Evet, zonê ma zonê Xizirî yo, zonê Duzginî yo, zonê Muzir Bavayî yo. Jîyar dîyarin o. Jîyar dîyarin o. Evet. To a sona jîyar dîyarû ser yena? Some, tabii some, some. Jêde kamcî jîyarê ser, sona jîyarê ser? Dewa ma de Qelxer esto, some uza. Qelxer, evet, 40 Aspor esto. Some uza, dormê ma de jîyar dîyar estê, some uza o. Îndî sima ra musade wazon, doman vejîyay mekteb ra. Doman mekteb ra vejîyay. Evet. Waxtê ma kî qedîye, bira Cemal. Ma ra xatir wazeno, ti ma, ti ma xatir wastene. Hama nika, ez xatir wazon. Meymanê ma ma ra xatir. Ti haydê, ti mi ra xatirê xo biwaze bira Cemal. Tamam, oxirê xêr bo. Xizir yardımcı sima bo. Hala hala, sima rê kî. So birayê mi. De haydê. Oxirê ti akerdîye vo, bira Cemal, ma terkitişî vake ke televey vejîyay. Oxirê xêr bo bira Cemal. Ma kî şêrîme, haydê. Nîyadoxê ma yê delal, roja ra roj, roja bazarîya ma hetê Çağlayan derîme, şodir şawaq o, milet hewn der o, çeyan der o, ma kes nêvîneme, kam ke raştê ma ame, ma beme çepil ro, tey qesî keme, ewro kî ma vajîme, Keko Murat raştê ma ame ray ser, ma va ke ey de qal bikerîme. Hînî yo? Ya. Raşt a, hînî yo? Ya. Ti xêr ama ma vajîme sifte. Sima kî xêr ama. Xêr mîyan de me. Keko Murat, ez wazen pers kerî, ti dîyo der dormê ma pêro pelê darayê, pêro rişîyê, çeqerîya dara. Hînî yo? Ya. Se rindek. He? Ya. Qey rişîyê nê darî? Pelî ma vajîme. Kış geldi artık, bahar sona erdi. Ağaçlar yapraklarını döküyor, onlar da yaşlı insanlar gibi. Yani zaman su gibi akıp gidiyor işte. He, çiqa weş qal kerd to, çiqa weş no dimilîya to, zazakîyê to çiqa weş o. No senê qeyd o? Zazakîyê mi çin o ha. Se çin o? Esto, esto. Ma vajîme siftê ma kek, yanî Keko Murat vano ke îndî wextê zimistanî yo, dara pelê xo rişnenê, zê însanî emrê xo, yanî emrê xo yo na serre kerdo tamam. Ya, ya. Serna onca pelanê xo kenê ra, benê kewê, ma vajîme, onca rindekîya welatî musnenê ma, hînî yo? Ya, ya, ya. Nika ma Kek Murat nas bikerîme, kam o, kamîya xo vajo, çand serrî yo, çi kar keno? Ben, zonê ma vaje, ha. Qesey, az qesey kena, ha. Tamam, wa bo, wa bo, çika qesey ker. Murat Aydemir, Çağlayan'da oturuyorum, 39 yaşındayım. Murat Aydemir, Çağlayan de vindeno, ha. Ya. He. Aslen Dersimliyiz. Biz de He, Dersim ra wa? Kutuderesi'nden buraya gelmişiz tabii. Kutudere ra ama îta. Ya, ya. Çi wext ama îta? 74'te buraya gelmişiz ama tabii. 74 de, o rew ama îta. Ya, 38'de sürgüne gitmişler bizimkiler. Tabii ondan sonra 9 yıl kalmışlar Çanakkale'de. Sonradan işte birkaç yere... Çanakkale de mendê. Ya, Biga'da. Uca ra ame tepîya îta, hînî yo? Yok, Yalınca'ya gelmişler. Yalınca'dan Kırkmeşe'ye çıkmışlar, Göbrü'ye. Pülmür'e bağlı bir yer. Oradan da buraya gelmişler 74 yılında. İşte burada çiftçilikle uğraşıyorum, tarımla uğraşıyoruz. Gerçi tarım, yani ektiğin biçtiğini kazanamıyorsun. Yani Heq ma vajîme, ardim şima kero, Xizir şima de bo. Nika ez wazen çi pers bikerî, no zon, zon. Yanî însan se zonê xo qesî nêkeno, însan se zonê xo xo vîra keno. Doğru söylüyorsun da işte biz yani fazla beceremiyorum, yani konuşamıyorum. Qey? Şimdi konuşsam karıştıracağım birbirine, en iyisi. Ti vana ez ke qesî bikerî, şar pê mi huyîno. Ya, ya. Wa lazim nîyo, ez xo rê tirkî qal bikerî. Yok, yine konuşurum da yani dediğin gibi yani karıştırdıktan sonra bir anlamı olmuyor. He, konuştuğu zaman düzgün konuşacaksın. Ama însan gerek wertê zonê xo bikero, zonê xo qesî bikero. Qatî ti çi weş fam kena, pêro fam kena. Ama gerek tay kî qesî bikerî. Biyarê zon, hînî yo? Ya, ya. He, ya, ya. Peki, Murat, doman estê? Yok, bekarım. Çinê? Hona nêzewecîya? Ya. Bey, ma 40 serrî ya, hata na saate dost nêkerd? İşte bulamadık. Fırsat nêvîne, ez vajî kar ra gure ra fırsat nêkewt to dest. Peki, ma vajîme, mesajê to esto? Bütün dostlara, bizi seyredenlere, TRT 6 çalışanların herkesine selam söylüyorum. Ez kî zaf zaf teşekkür kena. Ben teşekkür ederim. Weş û war be. Teşekkür ederim. Bimanê weşîye de. Ere Fîde, Fîde, Fîde. Tew tew Fîde, Fîde, Fîde. Comerdo to dîyaxo. Pira Xalid, çi fikirîn, xevera to esta? Dar endî pelgê xo kerdê çeqer. Amrê însan kî nîyaro îşte. Ya, ya. Ma kî yeme dîna, yeme hardê asmênî ser, Beme pîl, fetelîme. Ora dima beme kokim. Wext derbaz beno, some heto bîn. Some heqîye. Ya. Tika? Vanê ya fanî. Fanî. Dîna fanî yo. Dîna fanî. Heqîye o het o. O het o, ya. Bira Xalid, se kena, çitur ya? Ma mird me, Heq rajî bo. Sima xêr amê. Xêrmendîme, werte xêr de ve sima. Heqa sikir, ma rindîme. Rê ti ma en fetelîme. Ya, xêr amê, xêr amê. Hurêndîya xo de, cayê xo de stare û çimê sima wes vo bira Xalid. Çi esto, çi çin o, tika Erzinga de? Ma ê rind me, horê tawo de îşte gurînme. Gurîne. Çi îs kena bira Xalid? Mêşê mi estê tenê. Mêşê to estê, maşa hemgen kî esto ez vajî. Hemgen esto ya. Hemgen esmer se kerd, hemgen xeylê vetê. Rind bî. Rind bî. Rind bî ya, rind bî. Heq çike dawo xêr bidiro va senik bi to ane beno. Rizqo xêr. Rizqo xêr. Hên vajîme. Heq rizqo xêr bido. Nika tayê vanê nêvejîno, çin o. Yanî ma ke nêvejayî se Heq o se vana nika. Eke çike vejayî yi rê xêr vaze, se kîme nika. Heq çike nasîb dano yi bidero. Xêrîye vajîme ke xêr bêro verê însanî. Ma xêrîye ke nêva ke xêr kî nêbena. Bao. Bira Xalid, esmer kîloyê hemgen çiqa ra rotê sima? Ma 40 ra dano. 40 ra. Ya, 35, 40 ra. Heya, bira Xalid, ewk bî to de to a. Qaraqovan, vanê ya. Qaraqovan bî. Ju bî mi da şî. Ya. Ju hora vejîya ma da ya. Ju vejîya ya. Ya, ju vejîya. Fazla nêvejîya, hewa serd bî. Serd bî. Amnon zaf serd bî. Serd a piro ez vajî. Ma şîme zî guzak serd bî. Berd kot, mesûnê xo berd kot? Ma berdî hetê Vazuxe. Berd dewa ho. Hetê Dersim. Berd dewa xo. Ya, berd hetê Dersim, dewa ma esta uza. Şîme dewa ho. Türlü temasekî gul sosinî uza estê bao. Yanî gilê koyê Dersim de. Hên nîyo? Gul sosin zaf o. Ya. Gul sosin zaf o, werte de mordem usas keno wara ya. Kam yesono ma kî usas kerd. Meşkî xo sas kerdê. Meşkî xo sas kenê. Ya. Bira, ewk vetê sima to a, polen. Polen. Ha? Çitur polen, polen ma hên nêcênmî. Çay nêcênê bao? Çerçevo ra cênmî wara. Çira? Îşte nêcênmî, yanî ma mêsî yi ra faydalanmış bena. Ha. He, mêsî yi ra faydalanmış bena. Sima o sewet ra nêcênê ya, o sewet ra nêcênê, zerre de yavru ku vezena, yavru yi wena yi polen. Yi ra beslemiş kena, ma ku rebat ra nêcême yanî. Mêşê ma güçlü be, daha rind bigurî. Înşallah, înşallah, înşallah bira Xalid. Ma îşte hên. Hên. De birayê mi wes vo, war vo. Heq rajî bo. Heq to rê wayîrên bikero. Heq rajî bo. Ez êndî to ra xatirê xo wazen. Qesa peyêne vaze, peynîye qese biyarîme, se vajîme, selam vajîme. Kamera to o het der a, kamera mi na het der a. Destê xo nîya bihejne. Hemû dîna rê selamê xo rusneme. Sima rind ke amê, her zaman nîya bêrê. Heq rajî bo. Sima her zaman izlemiş kenîme, programê sima beğenmiş benîme, sima kî amê xêr amê serê çimonê ma ser. Sare û çimê sima wes vo. Sima kî wes war bê. Bimanê weşîye de bira. Fermanê Dersimî veto, lemin derdo. Naşka Fecra, ti çi kes a? Ez kî Şîsuz na, Heyderuz na. Heyderuj a? He, Heyderan ra wa, hîno? Nika ti va ke memleketê to kot ro. Qatî ez honde roportaja de, honde anonsa de, ez van naja ra wa, naja ra wa. Qatî hona hona kî nîyadoxê ma şima vînenê, naşka ma hona nêzana ez kamcî welat ra wa. Varto ra. He, Varto ra wa, ha, hînî yo. Yanî dema ke ma her roj, her roj gereke vajêrîme, hînî yo? He. Naşka Fecira. Fecira. He. Hînî yo? Ti kot ra wa, ma rê tayê kamîya xo ser qal bike. Ez Derekoyî vanê. Derekoyî ra. Derekoyî. He, bu Bükün üstünde. He. Derekoyî diyor. Çi waxt ama îta? Çoktan, yanî 40 serra. 40 serra. Yanî waxt, zaf waxt derbaz bîyo ma vajîme. Pekî nika çîyê ma temaşî no verê çêverê to de qomê pisinga esto. No çi hal o, ma rê tay qesê bike hala. Ma pisingî îşte. He. Yemek veriyoruz, alışmış yeni. Yemek veriyoruz, alışmış yeni. He. Yanî ti wexto ke şima non wenê, hînî yo? Danê dîna kî, hînî yo? Poroz ke werd, dame dîno kî yatix. Yê kî axir dano. Pekî nê pisingî xirab nîyê? Nê, nê. He? İyidir. İyidir. He. Mesela çi xêrê xo, çi faydê xo to rê esto? Ama fayda xo na baxçe o, affedersin, lulik esto, çi esto, yılan esto, mor. Mor. Esto. Mor esto. He. He. İşte pêcenî iyi de. Yîna pêcenî wenê, hînî yo? Yanî vanê ke zarar medero însana ma vajîme. He. He. Coka yanî. Tabî xo rê lex, tabî ke pisingî ma vajîme, xêrê xo însan rê zaf estê. Ama çîyê qese esto pisinga ra tirkî de vanê ya? Nankör kedi. He, nankör vanê. Yanî heqetna kî ew kî yanî nîya ma vajîme. Ama ben ne bileyim. He? Nanköre nankör niye bilmiyorum. Ma ti honde non dana ci yîna de ew kena yanî taa ti ma vajîme xirabîya dîna dîye? Nêdîye, hînî yo? To rê hes kenê. Heywan. Ti kî dîna rê hes kena? He. He. Naşika Fecra. Ez wazen çî pers bikerî. Tirkî de vanê ya, anlayışsız. He. Zonê ma de se vanê? Ma se vanê? Anlamış nêkena. Anlamış nêkena? He. Nê. Yanî anlamış nêkena. Nê, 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 nê. Anlayışsız. Yanî ti, yanî anlayışsız. Ez vajî. Ez vajî. Vanê famkor. Ha, famkor. Hînî yo? Vanê famkor. Ma ker raşt, hînî yo? Naşika Fecra ma vajîme tevera ta kesê to esto? Tevera? Cîranê to, mordemê to, ma vajîme. Bira mi Almanya der ê. He. Di teyn. He, he. İşte mordemê ma, domanê apanê mi Îsviçre der ê, tornê apanê mi. Pir zaf ê yanî. Zaf ê. Peki, îna rê se vana? Vatena to esta? Esto, pêrine rê. Ha, vaje, vaje, oca qat ki vaje. Lew non çim ra, pêrine rê silamê mi esto. Hepsine çok çok selamlar. Heq razî bo, Heq şeref to var kero. Ma kî to zaf zaf selam keme, destê xo bideme. Hayran olam yaylalar, ayağan ölem yaylalar. Gözüne kurban yaylalar, saçın teline kurban yaylalar. Ha, delbendine kurban yaylalar, gözlüğüne kurban yaylalar. Pêro ma delal, ma eve esq û çêf nika se keme, some çê nîyajnîye. Hadi, hadi. O yaylalar, yayla. Bêrê, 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 bêrê. Hadi nîyajnî, hadi şêrme. Nîyajnî şêrme zerre. Yaylalar, çiman girdi, yaylalar. Hadi şêrme zerre, hadi şêrme zerre. Gökhan, Ömer û Muhammed. Ma eve esq û çêf ameyme, kotime zerê çêyî, nîyajnîye vake ke o yaylalar, yaylalar, çimen giymiş yaylalar. De haydi ma ke ameyme, nîyajnîye qefelîye, nîyajnîye qefelîye, ma vake ke tayê bîna xo vîjero, a şîye zerre, meredîye ra, veyve leyê ma der a, veyva da, wayirê çêyî ya, ci rê wayirên kena, qayîtê ci kena. Roza to xêre be waye. Xêre be Musa. Nîyajnîye ma rê kilamî va, ma pîya ameyme zerre, nîyajnîye ma terkitî şîye. Ya, her zaman vana. Her zaman vana. Namê to yo xêr? Songül a. Songül a. He. Songül a, ma se kena, çi hal der a, çitur a? Valla rind ane, sima çitur ê, rind ê? Heq rajî bo. Weşîya to wa amina delalîye. Songül a mi? He. Avusturya to, leyê to de manena ez, vajî ti qayîtê ci kena, ci rê wayirên kena? Ez lo de qayîtê ci kon, lo der ane. İşte nosa. Heq şîfê xêr ci do. Xo nêzana. Çêvera de xêrê ci rê ya kero. Amîn, amîn. Verê destû nêkero. Amîn. Onca sima rê kî yanî dîyax sima do ke sima ci rê wayirên bikerê Songül a mi. Zara, zara qayît ci keme. Wayir vejîme, beme doktor. Îlacû dame ci, işte her nêzana ron zoro, wir zoro qena. Di çekî sima de qesey bikero ya. Nêzana. Çond serrî yo nîya ra? Ponc serrî yo. Ponc serrî yo nîya ra. Hı hı. Heq ci rê onca bêro comerdîye. Amîn, amîn. Songula mi. Îşte ma qaytê ci keme. Ma nêbîme perîşan a. Kes qaytê ci nêkeno zere de. Ti nika xo ve xo vana ke sonîya ma se bena. Ha, sona ma aydınlık kero. Hala hala. Hala hala. Cenab-ı Allah aynısı mekero. Verê destû mekero ya. Destû mekero. Cenab-ı Allah zerrê sono xêre çever rakero. Songula mi, domanî estê? Hîrê tenî yê. Heq to ave pê nêkero. Amîn. Laz û çêney? Di layikê, jû çêneka. Jû çêneka. He. Çêneka Nazlî ya ya? He, Nazlî ya. Nazlî ya. Heq to ave pê nêkero. Amîn. Wes û war ve. Heq şerefê to var kero Songula mi. Amîn. Qesa to esta ke îşte çîyê vana. Zerrê to de çîyê nêmano. Yanî kamera na ya kerdîye, mîkrofon na tika ra. Ez ke amne leyê to de niştine ro. Eke wazena, aile mi pêro Îstanbul der o. Îstanbul der o. E, pêrune selam kon. Sare û çimunê ma ser. Selamê to şî. Înşallah. Fekê to ra vejîye. To vake ke selam ken, selamê to pera şîye. Hepsini de özlemişim. Peyê de kotê ra to vîrî ya? He. İmkan yok. To a nêbeno. Heq onca dîyax sebir sima do. Amîn. Moa to nîna, nêsona? Moa mi çin a. Çin a. Jû pîyê mi esto. O kî Estemol der o. He. Ponc çêney, hîrê layikî. Sekiz kardeşî. Hepsi de Îstanbul der ê, gurînê, îşte yazın yenê. Yê rind. He. Esmer amey? Nê, esmer nêamey. Esmer nêamey. Coka ra bervena. He. Îmkanî çin a ya. Îmkanî çin a. Heq raşî bo. Se bikerîme, yîne rê onca selamunê xo rusneme. Ti kî rind qayîtê xo ke Songula mi. Hêştir war meke, meberve. Kerem ke ez êndî to ra xatir wazen waye. Kerem ke Songula mi şêrîme. Bey, xatirê mi tara. O yaylalar, yaylalar, o yaylalar, yaylalar. Ke xatirê to Necdî, ke xatirê to Necdî. Allah ısmarladık Necdî. Hey, hey, hadi, hadi. Amkê. Buyurun. Ma çê kam derîme? Çê Hüseyin Polat derî. Çê Hüseyin Polat. E. Hüseyin Polat kam o? Axayê min o. Ha, mormek tî yo, înî yo? He. Şima ser. Nika ez wazen pers bikerî, verê coy ke meyman amêne çê şima, yanî demanê verî ra ha, yanî nay ra ma vajîme 40 ser, 50 ser avê, şima meymano ro qawa potenê? Yok canım, o zaman qewa çinê bîyo. Çi bî o zaman? Çay nêne ri ser. Çay nêne ri ser? He. Çayê wextê verênan senîn bî? Çay? He. Valla, yani doğru söyleyeyim, ma çay herey dî. Yani 6-7 ser de bîme. Ondan sonra o çay icat bî. Çay îcat bî. He. Verê çay çi bî pekî? He, verê çay çinê bî, milet, ne bileyim, amêne çike rast ame. Mesela? Mesela hak potenê. He. Bosmezey potenê. İşte eke mendêne, sewe mendêne biçike potenê. Bijike potenê. Heya. Peki meymano giran ke amêne çi potenê? Meymano giran ke ame ha eke durumê xo rind o, sogîş kerdêne. Sogîş kerdêne. Heya. Başqe? Başqa ke durumê xo rind nêbîyo, zerfêt potenê. Zerfêt potenê. Ez hîn zana ke zerfêtê meymanê giran rê êna potenê. Tabii. Hînî yo? Heya. Zerfêta pire. Heya. Nîya zerrê xo de çi beno? Zerre pozenê, vezenê. Kenê zerre, yanî çi kenê zerre ci? Zerre çi kenê, erzenê binê, estenê binê saj vetê. Zerfêta pire, zerfêta pire. Zerfêta pire do kenê ser ra, rû vilesenê rû kenê ser ra. Yanî hetê ma de qetî, nêzo ê şima de esto çin o ama hetê ma de eşkijî kenê ci, tûy kenê ci. Yê ma çin o. He, îşte ay ra ma vame zerfêta pire. Ha, yo, yo, nê. Yanî yê ma çin o. Zerfêta yemişinî ma vajîme. He. Yê cîranê ma Almanya de bî, potêne zon. Kot bî, ê kot ra bî cîranê şima? Tuncelî ra. Dema ke Tuncelî de kî esto. Hînî yo? Heya. Ez kî Varto ra wa, yanî. Xozat ra bî. He. Varto de kî zerfêta pire esta. Pekî, ma vajîme nika tamê miletê nikayî, yanî tamê miletê verênan weş bî? To se vînena? Ya, virende tabî kî televîzyon çinê bî, towa çinê bî, her kes dewa xo de teyîn zanitê roştî ta vejîno. Ne bileyim, mutluydu millet. He, yanî televîzyon çinê bî, însan Tim nîya mîyonê xo de, wertê xo de qesey kerdêne. He, tabii. Xoşverîye kerdêne, hînî yo? He ya. Her çî ra qesey kerdêne. Tabii. Durumê jumîn, halê jumîn pers kerdêne. Ya, halê jumîn zantêne yanî, herkes de zantêne. Nika senên o? Ha, nika eski gibi değil. Nika. Ha, nika herkes televîzyon xo keno ra çê xo de. Ya, vindeno, ne Almanya'da da mesela aile. Virende ma zaf şîyêne, komşu, qapa, amêne. Ama nika jê virê nîyo, dernek estê. Ne bileyim, her çî vîro. Domanê herkes zewejîyo, sonê çê domananê xo. Her çî vîrîyo hînî yo ma vajîme. Tabii, tabii. Peki amika ma kam a, ma amika xo nas bikerîme? Ez? He. Ez kî namê mi Hatice wa. Hatice Polat, hînî yo? Ti kotî ra wa? Ma kî dewanê Tuncelî ra yîme. Ti kî dewanê Tuncelî ra. Heya. Almanya de zaf kesê to esto? Almanya de vistewrê mi estê. He. Babam tarafında kes çin o. Doman apê mi Avusturya der ê. Îna rê îta ra çîyê vana? Onlara hepsine selam rusnon. Ha. Qayt a kamera ke, a kamera ke. Domananê xo rê çok çok selam rusnon, pêrune lewnon çimu ra. Wes bê, war bê, Cenabê Heq toa pê nêkero. Herkese yanî. Zu nê, nê. Destê xo kî bihejne. Sima pêrune lewnon çimanê sima. Heq razî bo, ez kî zaf zaf teşekkür ken. Heq şên kero van. Sağ ol. Sima kî amê xêr amê, çimu ser a. Heq razî bo. Oo. Fermendine Umut. Nîya şêrîme. Nêdoxê ma yê delalî, dem demê meymantî ya, onca ameyme jü çêyî rê, bîme meyman. Hama çîyê esta, Umut kî meyman o, ez kî meyman o. Meymanê kam îme? Meymanê çê apê Umut îme. Umut, apê tu kî nika çêver ra zere kuyo. Ma ro do. Se keme? Rind o, în qers însan nêbeno. O meymanu ra has keno. Meyman den zaf ê ya. Tima tima meymanu ra has keme. Coka ra namê programê ma kî Meyman o, Umut. Ya, ya, ha. A ra has keno îşte. Venga meyman dano, boyna ano çê xo. Rind keno. Heq şerefê dey var kero. Ci rê selamê xo vame, lew name dest ra. Umut, xo ser o qesey bike. Ez zonen, ez to nas ken, ti maylim a. Xo ser o qesey bike, karê xo ser o qesey bike. Ez Pilomorîye ra ne. Terzu de malim ne îşte, uza malimen kon jü doye de. Dowa qijçek a îşte, talebê mi senik ê, xora 15 ten, 15 ten doman estê ya, 15 domanê to estê, heqo, heqo. Qizkekî pîlî yê. Hata çendine? Hata çarine. Jü estê, di estê, hîrê estê. Hata çarine doman estê. Hata çarine. Ma se kena, çitur derse dana, çitur nusnenê, çitur yanî salix dana, se kena? Tengî nêkuna? Karê min tenê kun teng ama se ke mecbur. Heya. Ya, teng ama zor a se ke. Mecbur. Heya, mecbur ke, însan ke mecbur bî, se bikero. Her çî keno. Keno mecburîyet. Umut, ma vake ke domanu dersê salix dano, malum o. Domanênîya xo ser o ma rê qesey bike Umut. Domananê xo ser. Domanê nika en tu vînena. Çi hal der ê, se kenê, pê çinay kay kenê, jêde çi wenê, çi simenê, çi qesey kenê, çi kenê pay. Waxtê to de domanênîya xo ser o qesey bike. Ti dewe de ama dîna ez vajî? Ya, dewe de amune dîna. Pilomorîye de amune dîna ama suke de mi wend. Uza mektev çine bî. Ama eme suke ama ez ke doman bîne mi zonê tirkî nêzanitene. Tu heq kena. Vallahi, zonê tirkî nêzanitene, nika bîne malim. Ya, nika bîya malim, Heq ve xêr kero. Umut, ti domanênîya xo de pê çinay kay kerdêne? Hanî vajîme, oyuncağê to çi bî? Oyuncağê ma va, oyuncağê ma. Zamanê ma de în bilgisayar çine bî. Ya. Ma în ata so de tevera bîme, kay kerdêne. Arkadaşê ma zaf bî, o zaman doman zaf bî. Nika doman senik ê, nêzan, doye de bîyê senik, doyanê ma de doman zaf çinê. Hîn herre de kay kerdêne, kemeru de kay kerdêne, oyuncağê ma çine bî. Hîn bî, nika çamure de kay kerdêne, wele de kay kerdêne, ya. Wele de me, ya. Hîn darin bî, nêzan, nika kî pêrê oyuncağ, oyuncağ zaf ê. O waxt rind ve hên nîyo Umut. Pekî to ra çîyêna pers bikerî Umutê ma, zerrê to de çi mende? Çi, heya, çi to vîr de mende? Yanî axuzarê çinayî ya jêde jêde nika? Axuzarê arkadasu bîne. Ya. O zaman arkadasê mi zaf bî, ma şîyêne bijoku, doman bîme ama şîyêne mekteb, mekteb ra dime şîyêne bijoku, şîyêne mal. Arkadas zaf bî. Hedrîya ma amêne, nika hedrîya ma nîna, nêzanîme ya. Umut keska ke o waxt onca nîya ma rê bîyero. Hên nîyo? Kaşke. Kaşke. Bîyamêne rind bîyêne. Ah, wax Umut. Heq şerefê to var kero Umutê ma. Wax. Ez êndî pede pede to ra xatir wazen. Selam kelamî estê. Kamî rê selam vajîme, apê to rê selam vajîme, amê mi çê dey bao. Ya, lonon apê xo desta. Apê mi îta nîyo ama lonon desta, êndî qusur de qayt mebero. Çê dey derime. Xanime ma rê çever kerd ya. Ya. Heq rajî vo, ti kara honde dest ko selam rusneme, dugel der ê ez vajî. Almanya der ê an jî? Kotî der ê? Ya, Almanya der ê. Almanya der ê. Kamcî suke der ê? Stuttgart der ê. Stuttgart der ê, Stuttgart der ê. Ti Stuttgart va zerrê mi helena. Ma Stuttgart rê honde dest ko selam rusneme. Rind qaytê xo ke Umutê ma. Heq şerefê to var kero birawo delal. Ap Şahin. Vaze bira. Nika ma pê hesîyayme ke vanê ke emser seçim esto ya. To kî emser namzetîna xo nana ro. Evet. Nîyo, raşt a? Valla ne bileyim. Yanî to no qesê fam kerd? Tu se va? Namzet, namzet, namzet çik o? Namzet vallahi. Yanî ewkê xo, namzetê xo nana ro, vana ke ez emser wazena ke bibî serdarîya Çağlayanî. Yanî belediya Çağlayanî. He. He. Çîyênen esto? Yok, çîyam, çîyo. Çin o? Çîyo, hani. Qey? Qey nêşkîno ro to? Ya yok ya. He, cayê to nîyo? Ya o her cay kotî ra kenê ma? Qey nêkerî? Ma ra vanê şima ko ra ame vanê. Tamam, her ca ko yo zaten. Ma nî kîta hîn vanê ha. Qebul nêkenê? Qebul nêkenê, vanê şima ko ra ame. Çîyo zaf, zaf xirab vato yanî. Ma vajîme xirabîye înan bo yanî. Nîyo? Ya tabî. Kes ma çimo ver yeno. Şima kot ra amey îta? Ma Bacuxo ra ameyîme. Bacuxo ra. Çi wext amey îta? Bira, 94 de ameyîme. 94 de amey îta? He, 94 de ameyîme. Qey amey îta? Mecbur ma dew ma kerd tol ya. Ha, dew kerd tol, o semed ra şima o sewet ra vejîyay amay îta. He, he. Pekî îta weşê şima sono? Ya ma vajîme bîna şima îta? Yo, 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 yo. Hederîya şima îta nîna? Yok, yok, bira, yok. Ben Birîya dewa xo kena, hînî yo? Ez îta ra has nêkeno. Has nêkena, yo, yo, yo. Qey ma ra? Yok, yok. Hîn ma vajî îta zaf rindek o, weş o, delal o. Yok ya. Ey. Vallahi, bu dewa ma rind bî. Ap Şahin. Dewa ma rind bî. He. Meymon amenê. He. Ma îta meyman nîno? Kotî ra îta meymon bira, bira? Ama ma nawa amayme. Ya kotî ra sima amey, sima amey ya ningo ser şonê şeke. Ninga ser. Sima amey to key sima ra bardax çay va? Vake. Wele vake. Heq şên kero, Heq var kero. Ma, yanî şome kotî, her kes çêveranê xo hatan peynîye keno yanî. Ya ama uza, şeke uza, werdene bo, non bo, uza millet ame, awe bo, çay bo. Uza millet amenê ma ci rê sewis kerdêne bira, ma ci rê O verê coy bî, o verê coy bî. Nika Ap Şahin, deftera mina sipî esta, naye de sual estê. Ewro hala qismetê to çik o ma pers bikerîme. Ankara zana, hînî yo Ankara? Zono, ya. Ankara. Ya. Ankara çik a? Ankara. Paytaxtê Tirkîya wa, hînî yo? Ya. He. Pekî, ma vajîme ke eke ma biçarexnê zonê ma Ankara ra, se vanê zonê ma de? Se vanê ke? Îşte namê Ankara zonê ma de senên o? Senên o vatene? Vatişê xo senên o? Bira, vatişê xo. Ankara senên o yanî? Van mi çi? Zonê ma de. Zonê ma de vallahi. Doğam emin nêkerd ama zonê ma. Ez vajî. Vaje. Vanê ke Enqara. Enqara. Sade, yanî sade, hanî ewk degiş beno ha. Ya, ya. Nêvanê an, yanî vanê Enqara. Enqara, ya. Ha, ha. A, a degiş bena, a vurîna û K harfî esta ya. Ya, ya. A de vurîna bena qe. Enqera. Enqera. Enqera, eynî yo yanî. Çi değişmiyor. Ma vajîme Ap Şahin, ê ke ma îta ra sêr kenê, tever de, dugel de, xerîbîye de, der dorme de, îna rê vatişê to esto, vatena to esta, mesajê to esto? Bira. Ha, a kamera de qayt ke. Wes be, war be. Kamera de qayt ke, hîn qal bike. Wes be, war be. Her kes rê selam vano. Ez kî zaf zaf teşekkür kena. Heq kar gurê to raşt bero. Heq sima ra rajî bo ke sima nîya yenê wertê na milet. Nî miletê ma oncenê. Ya Heq bo ke ma axsarî. Heq şima ra razî bo ke Heq şima var kero, Heq şerefê şima var kero. Şikir ke şima estê, ma kî şima vîneme, hurunda şima de şa beme. Vallahi axsarî derme ya. Heq razî bo. Vano kot ra nîya mordemên yeno, nîya xo ra zona o qesey keme ya ma. Ez kî xatirê xo wazena. Çiğdem Xanim. Vaze bira. Serê koya mijo duman o. Vore vora zimistan o. Sonerê ma ahuzarê welatî yo. Key. Na şîîra min a, ha, mi nivisnê. Şîîra ti ya, kê nusna? Wele hînî mi vore dîye, hînî koy rindek dî, hînî mi va xo rê. Gilê koyê Gimgim ame ra to vîr ez vajî. Heya, heya. Onca waxt qedîya. Qedîye. Gimgim rê selam vajîme. Ma qalê Gimgim kerd, Gimgim rê honde dest koy selam vajîme, sima rê kî weşîye biwajîme. Gimgimija rê, Dersimija rê, Sukija rê, Diyarbekirija rê, Gergerija rê, welatê ma rê tim û tim ebe qas û koyê kemerî selam rusneme. Rusneme, heya. Hadi, bimane weşîye de, xatir be sima. Gula min a şona çimanê mi ver de, hîn qaytê çimê mi kena, zerrê mi helêne.